Кулӧмдінса школаын велӧдчысьяс аддзысьлісны Чернобыльса неминуча бырӧдысьяскӧд. Найӧ висьталісны ныв-зонлы, мыйтӧм сьӧкыдсӧ та дырйи налы ковмис венны. Аддзысьлӧмсӧ котыртісны чужан мулӧн геройяслы сиӧм лун водзын, мый странаын пасйӧны декабрь 9-ӧд лунӧ. Паськыдджыка висьталас Анастасия Тюрнина. Реактор не выдержал. Почему? Потому что вода, которая охлаждала реактор, она почему-то перестала поступать, охлаждать. И всё это дело взорвалось, вот как чайник у вас на плитке кипит, вот та же самая крышка вылетела. Анатолий Юрьевич Паршуков, Кулӧмдін районын Чернобыль общественнӧй ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь, висьталӧ, кыдзи лоис авария. Со татшӧмӧн вӧлі АЭС апрель 26-ӧд лунӧ. Пӧжар кусӧдісны 24 машина, тшӧтш сэки Киевысь воис химияысь доръян полк. Там их было 25 тысяч человек. Буквально за неделю автобусом мы всех вывезли. Потом в течение месяца вывозили из населённых пунктов. Сапӧг, пупайка, формовка. Тайӧ фотографияясын авария бырӧдысьяс тӧвся кӧлуйӧн. Со и став дорйысьӧм. А со гожся кӧлуй, кокни. Лолалӧм дорйисны лепестокъясӧн. Тайӧ респираторъяс вежлалісны быд 4 часӧ. Кулӧмдінысь Чернобыльса АЭС-ын авария бырӧдысьяс йылысь став юӧр позьӧ аддзыны «Культурное наследие Верхней Вычегды» сайтлӧн «Чернобыльса АЭС-ысь неминуча бырӧдысьяс» рубрикаын. Сэтысь юӧръяс пыр выльмӧдӧны небӧгаинын уджалысьяс. Кулӧмдін сиктысь аварияын зільӧмаӧсь 45 морт. Алексей Иванович Игнатов 1897-ӧд вося февральсянь майӧдз зільӧма СБИ станция вевтын. Пыравлӧма бункерӧ, казьтывлӧ, ставыс вӧлӧма пӧйым кодь. Сейчас тоже вот, видите, когда война идёт на Украине, просят что от вас? Вот эти печки, потом что, свечи, да, которые немножко в течение 2-3 часов, это самое, дают огонь. Вот то же самое было и здесь, в этих палатках. Но 3 месяцев там никто не служил. Общественнӧй удж вӧчысь да библиотекарьяс окотапырысь корсьӧны неминуча бырӧдысьяслысь олан туй. Кулӧмдінса 45 морт пиысь юӧрыс эм 37 йылысь. Ставнас АЭС-ын уджалісны районса 25 сикт-грездысь. А тайӧ аддзысьлӧм бӧрын дасьӧсь водзмӧстчыны и кадет да велӧдысьяс корсьысьӧмын. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал.